Mata upu e fitu, o le whai uina o le whaatafunanga o le nu o Israelu. Wo o mai foi le afionga Yehova ia te a ua whape mai. O oe nā le antali o le tangata, o lo whapeo na whetalai mai o le ali o Yehova i le lau ele o Israelu. O le iunga, wo o mai lava le iunga i pitonu e whao le nuu. Wo o nei lava ia te oe le iunga, o te whao atu fo ia te oe le ubita, ma o wha amasino ia te oe tu sama ua mio. O te tau ia tu fo ia te oe au me i no sia umma. O te le whaasau ina lava oe. O te le whaapelepele ina fo i oe. Ai peita iau. O te tau ia tu ia te oe ia ua mio. Mau me i no sia i to tonu ia te oe. O nau tau i loa i lea o au lavo Yehova. Wo whapeo na whetalai mai o lea li o Yehova. O le mea leanga. O le mea leanga tasi. Whauta wo o mai. O le unga wo o mai. Wo o mai lava le unga. O lo o ala ia mamoe. Wo whaasanga ia te oe. Whauta wo o mai. Wo o mai le tae au ia te oe o le nofo i le nuu. Wo o mai o na pō. Wa taunu mai le aso e atu vale ai. Ai le o le taalili mai o maunga. O le nei. Wa lata ona ousa sa atu o lo uti ngai lunga ia te oe. Ma whai uantu la ubita ia te oe. O te wha masino ia te oe tu sama wa mio. Ma o tau atu ia te oe o au mea umai i no sia. O te le wha sawina. O te le wha pelepeleina. O te tau atu ia te oe tu sama wa mio. Mau me i no sia i to tonu ia te oe. O nei loa i le o tau. O a owo Yehova o le taia oe. Whaauta i le aso. Whaauta ua o mai. Wadu atu le tae au. Wa funga mai le to'o. Wa tupu ola le wha mawalunga. Wa tu lai le sawa. Wa whaima to'o le amio leanga. E le aiso latou we toe. Po o so le vauta ngata o ilatou. Po o so latou lava. E le aifo i se au wenga ona o ilatou. Wa o mai o na po. Wa lata mai lava le aso. A wale oli le whaatau mai. A wafo i le whaanonoa le whaatau atu. A wao le ita wa ilunga o le vauta ngata uma o ilatou. A waiwi ina ola pea ilatou. E le toe fo i le na whaatau atu i le mea na whaatau ina. A wao wa whaasanga le whaalinga i lona vauta ngata uma. E le toe fo ia. E le ai fo i se na te whaamalosi ia te ia i la nami o leanga. Wala tau ilia le pū ia sauni uni mea uma. Ai le ai se alu atu i le taua. A wawa iai lo uita i lunga o lona vauta ngata uma. O lo i le tuampa le pelu. O lo i totonu le whaamai ma le onge. O le ua i le vau e oti le pelu. O le ua i le aai e whano i e le onge ma le whaamai. A o e sao. E sao lava i lantou. E iai fo i lantou i maunga e pei o lupe i vanu. E taito atasio i lantou uma maoi o na ola nami o leanga. E vai lima uma. E liu sua vai fo i tuli vai uma. E lava i lantou i e tala. E ufitia i lantou i le matau. E mao lantou mata uma. E sele mamaina fo i o lantou ulu uma. E la fua ia i lantou a lantou ario i fafo, ma lantou auro, e whaima mea leanga ia. O lantou ario ma lantou auro, e le mawhai ai o na lavea i ino i lantou i le aso le ito Yehova. E le malili ai i lantou. E le ma o ona i foi o lantou manama. A wa ua whai a lantou wa mi o leanga ma mea e tau suai ai. O le matango fie foi o lantou te unga wa lantou whaia lea ma mea e wha maua lulunga ai. Wa lantou whaia i foi tupu o lantou mea i no sia ma lantou mea leanga. O le mea lea ua au whaia i a mea ma mea leanga ia te i lantou. O te tu ina atua i foi lima o tangata ese ia vetea. Ma tangata mi o leanga o le lalolangi a whaoa. Ma lantou solia lava.
O te liliu ese ia te i latou. Ona latou solia lea o la umea lilo. A wai uluane ia i tangata sawa ma latou solia. Ina fai ia o se mai au mea. A wa ua tumu le nuu ia mio e tatau ia i le oti. Ua tumu foi le ai le sawa. O le mele o te au mai ai e ua sili o na leanga inu ese fai mo latou o latou fale. O te fai wina foi le wha mau lunga o e malolosi. E solia foi a latou mea pa ia. Olo o sau le malaia. E sa ili i latou le file mu ai le ai. E fetau lai malaia, e fetau lai tala. Ona sa ili le i latou le profeta se mea na te whaalia mai. Ai mawai le tūla fono na le osi taulanga, ma le pule na itoia ina. E whaanoa noa le tupu, e ofu le ali isili le whememe ai. E ngā tete limo o tangata o le nuu, o te tau iantu i ante i latou e tūsa ma latou wa mio. Ma ou wha masino i ante i latou e tūsa ma latou wa mionga. Latou te iloa ai, o au lava o Jehova.